¿Podrás reconocer esta que aparece con solo un clic cuando necesitas moverte? Correcto, es Uber. ¿Cuál será esta que convirtió las maratones de series en un estilo de vida? Exactamente, es Netflix. ¿Podrás reconocer esta que transformó los juegos en un reto inolvidable? Nada más y nada menos que Squid Game. ¿Cuál será esta que da inicio con una nota? Así es, Apple Mac. ¿Podrás reconocer esta que abre la puerta a un mundo de magia y castillos? Correcto, Disney. ¿Cuál será esta que pone todos tus canales en un mismo lugar? ¡Lo adivinaste! YouTube TV. ¿Podrás adivinar esta que suena cada vez que pagas algo importante? ¡Exacto, Mastercard! ¿Cuál será esta que anuncia el comienzo de la acción en la cancha virtual? EA Sports. It's in the game. Inconfundible. EA Sports. EA Sports. It's in the game. ¿Podrás reconocer esta que interrumpe tu silencio con un ding? Sí, WhatsApp. ¿Cuál será esta que dio vida a los saltos más famosos en videojuegos? ¡Obvio, Mario Bros! ¿Podrás adivinar esta que abre la puerta al streaming con una sonrisa curva? Correcto, Amazon Prime. ¿Cuál será esta que aparece en escritorios de oficinas y hogares por todo el mundo? Exactamente, HP. ¿Podrás reconocer esta que acompañó a millones en los 2000? Inolvidable, Nokia.
¿Cuál será esta que no se escucha? Se siente rugir en el pecho. Nada más y nada menos que Lamborghini. ¿Podrás adivinar esta que parecía saludarte antes de contestar? Hello, Moto. Correcto, Motorola. Hello, Moto. ¿Cuál será esta que convirtió los segundos en fama instantánea? Exactamente, TikTok. ¿Podrás reconocer esta que anuncia que tus series favoritas están por comenzar? Sí, HBO Max. ¿Cuál será esta? Obvio, Paramount Pictures. ¿Podrás adivinar esta que rueda por caminos de todo el mundo? Volkswagen, das Auto. Volkswagen. Correcto, Volkswagen. Volkswagen, das Auto. ¿Cuál será esta que suena tan refrescante como abrir una lata fría? Exactamente, Pepsi. ¿Podrás reconocer esta que anuncia tus conversaciones con un plin? Sí, Messenger. ¿Cuál será esta que marcó el inicio de miles de aventuras gamer? Inconfundible. PlayStation. PlayStation. ¿Podrás adivinar esta que refresca solo con escucharla? Correcto, Coca-Cola. ¿Cuál será esta que todos asocian con crujido y sabor? Así es, KFC. ¿Podrás reconocer esta que soltó uno de los gritos más famosos de Internet? ¡Obvio, Yahoo! ¿Cuál será esta que conecta cielos latinoamericanos con un solo vuelo? Correcto, LATAM.
¿Podrás adivinar esta que reúne todas las historias mágicas en un solo lugar? Exactamente, Disney+. ¿Cuál será esta que siempre dice que la vida es buena? Sí, LG. ¿Podrás reconocer esta que nos hizo gritar en la infancia? Cartoon. Correcto, Cartoon Network. ¿Cuál será esta que suena tan precisa como un motor alemán? Exactamente, Audi. ¿Podrás adivinar esta que acelera en tu mente con solo escucharla? Nada más y nada menos que Porsche. ¿Cuál será esta que se convirtió en la sonrisa más famosa del comercio online? Obvio, Amazon. Podrás reconocer esta que comienza con un rugido inolvidable. Correcto, MGM. ¿Cuál será esta que todos recuerdan por un eco repetido? Pizza, pizza. Sí, Little Caesars. Pizza, pizza. ¿Podrás adivinar esta que se escucha en carreteras de todo el mundo? Exactamente, Nissan. ¿Cuál será esta? Así es, DreamWorks. ¿Podrás reconocer esta que suena a piezas que encajan perfectamente? Correcto, Lego. ¿Cuál será esta que arranca con trompetas y tambores? Exactamente, 20th Century Studios. ¿Podrás adivinar esta que te recuerda estudiar aunque no quieras? Sí, Duolingo.
¿Cuál será esta que vuela directo a tus recuerdos de juego? Obvio, Angry Birds. ¿Podrás reconocer esta que empieza con una lámpara traviesa? Correcto, Pixar. ¿Cuál será esta que antes volaba como un pajarito azul? Exactamente, Twitter, X. ¿Podrás adivinar esta que suena a pura nostalgia gamer? Inconfundible, Super Nintendo. ¿Cuál será esta misteriosa que todos tararean sin darse cuenta? ¡Sorpresa! I'm loving it. McDonald's. ¿Podrás adivinar este sonido especial? No es una marca cualquiera. Es un rugido sobre ruedas. Correcto. Se trata de un Porsche Cayman S981. Si te gustó esta escena especial, dime en los comentarios si quieres un video completo adivinando autos por su sonido.